بسم الله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا درس جديد من سلسلة دروس la logique combinatoire، الدرس العاشر اللي تتعلق ب la simplification par la table de Karnaugh. في الدرس التاسع والثامن أننا تعرفنا على la simplification par la méthode algébrique. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا la simplification par la table de Karnaugh. واول شيء اللي خصنا نعرفو في la table de Karnaugh هما les termes adjacents. Examinons l'expression suivante: AB plus AB bar. هاد le terme, on dit qu'il est adjacent. هاد les deux termes possèdent les mêmes variables. La seule différence est l'état de la variable B qui change. C'est-à-dire باش نميزو les termes adjacents، ما بين terme و un autre terme خص على الاقل خص يكون une seule variable qui différente، اللي متغيره. Par exemple هنا عندنا AB و AB barre، شنو اللي مغير؟ مغيره B، تغيرات l'état ديالها من B ل B barre. الى استعملنا la simplification algébrique غادي نديرو AB plus AB barre est égal à A facteur ديال B plus B barre، B plus B barre est égal à 1، 1 fois A est égal à 1. Donc هادو les termes sont dits adjacents. Alors نديرو d'autres exemples de termes adjacents. Ces termes sont adjacents. عندي AB plus A barre B est égal à B. هنا une seule variable اللي qui différente ما بين هاد les deux termes, c'est B. ABC plus AB bar C est égal à AC. Une seule variable qui est différente encore, c'est B. ABCD plus ABC bar D est égal à ABD. Une seule variable qui est différente, c'est C. تتغير l'état ديالها من C C bar. Ces termes ne sont pas adjacents. عندنا AB plus A bar B bar. هاد les deux termes ما كاين حتى شي حاجة اللي تتجمعهم، بجوجهم مختلفين. Donc automatiquement ils ne sont pas adjacents. ABC plus A B bar C bar. رغم أن كاين A بيناتهم اللي هي وحدهم بجوج، mais ils ne sont pas adjacents. علاش؟ لأن كاينين deux variables qui sont différentes في les deux termes اللي هما B C. ABCD plus A bar BC bar D, la même chose، رغم أنهم مشتركين في A و D, mais ils ne sont pas adjacents. علاش؟ لأن عندهم plus qu'une variable qui est différente، عندهم A و C، عفوا أنهم B و D تتجمعهم، mais deux variables qui changent هي A و C. La description de la table de Karnaugh. La méthode de Karnaugh se base sur la règle précédente. La méthode consiste à mettre en évidence par une méthode graphique un tableau tous les termes qui sont adjacents, qui ne diffèrent que par l'état d'une seule variable. وهذه اللي تكلمنا عليها précédemment. La méthode peut s'appliquer aux fonctions logiques de 2 ou bien 3 ou bien 4 ou bien 5 ou bien 6 variables. Un tableau de Karnaugh comporte 2 à la puissance n cases, n est le nombre de variables. Donc, نفسر أكثر. La table de Karnaugh غادي نديرو ليها un tableau. كيف الاسم ديالها une table. Donc un tableau. و les termes adjacents تنجمعوهم اللي هما état variable وحده اللي تتشونجي l'état ما بين les termes. و les termes peuvent s'appliquer en fonction logique de 2, 3, 4, 5 et 6 variables. يعني أن تقدر تكون عندي une table de Karnaugh de 2 variables أو لا une table de Karnaugh de 3 variables أو bien de 4 variables أو bien de 5 ou bien de 6 variables. Un tableau de Karnaugh comporte 2 à la puissance n cases. يعني أن n, c'est le nombre de variables. إلا كانت عندي tableau ديال مثلا ديال 2 variables غادي تكون عندي n هي 2، 2 à la puissance 2 4، غادي تكون فيه 4 cases. الا كانوا 3 variables غادي تكون 2 à la puissance 3، 8 cases. الا كان un tableau de 4 variables غادي تكون في 2 à la puissance 4، c'est 16. الا كان 5، 32. الا كان 6، 64، et cetera. نشوفوا quelques exemples ديال les tables. Donc هنا عندنا un tableau de deux variables. علاش؟ لان قلنا عندنا deux variables، 2 à la puissance 2، c'est 4، donc عندنا 4 cases اللي كاينين هنايا. 3 variables، 2 à la puissance 3، c'est 8. وعندنا هنا، donc هنا نقدروا نديرو par exemple A وهنا نديرو B. نقدروا نديرو كذلك، donc نقدروا نديرو هنا par exemple نديرو A وهنا par exemple نديرو A وهنا par exemple نديرو B. كذلك في بعض المرات اش تنديرو la même chose، تنديرو هنا A وهنايا كذلك A، mais هنا عندنا A barre، هنا عندنا A barre وهنا عندنا A. La même chose، نقدروا نديرو كذلك هنا B، B barre، يعني هنا عندنا B barre وهنا كذلك عندنا B. Donc تقدروا تلقاو بحال هكا. هنا par exemple نقدروا نديرو هنا A، B وهنا C. نقدروا هنا نديرو كذلك هنا A، B ونديرو كذلك هنا C. Parfois تتلقاو هنا A barre، B barre، A barre، B، A، B و A، B barre. اللي ضروري اننا ردوا ليها البال، دائما ما تنجيوش نديرو هنا 0 0 0 1 1 0 1 1، لا، 1 1 تنديرو هنا باش نديرو 1 0، باش تنعطيو هاد la forme ديال la table de Karnaugh بالنسبه les termes adjacents اللي غادي نشوفوها من بعد. Donc ردوا البال اننا ما تنديروش هنا 1 0، mais تنديرو 1 1. Donc تنديرو 0 0 0 1 1 1 1 0. La même chose بالنسبه la table ديال 4 variables و la même chose بالنسبه la table ديال 5 variables. نشوفوا دابا la table ديال 4 variables. Donc la table ديال 4 variables، la même chose، عندنا هنا A، B وهنا عندنا C، D. هنا عندنا 0 0 0 1. قلنا اش غادي نديرو؟ هنا 1 1 وهنا غادي نديرو 1 0. La même chose بالنسبه لنا 0 0 0 1 1 1 et 1 0. Donc عندنا 4 variables، 2 à la puissance 4، c'est 16. Donc عندنا 4 fois 4، c'est 16 cases. Donc بالنسبه ل 5 variables، عندنا 2 à la puissance 5، c'est 32. Donc on a 16 plus 16، 32. C'est rare qu'on utilise la table de Karnaugh de 5 variables. Mais on doit savoir بأن كاين ديال 5 variables، même ديال 6 variables. Donc, dans un tableau de Karnaugh, chaque case possède un certain nombre de cases adjacentes. Donc, supposons هاد la case qui est en rouge. شنو هما les cases adjacentes؟ Attention, دائما on part soit en horizontal ou bien en vertical, soit en horizontal ou bien en عموديا او افقيا، ما تنمشيوش en diagonale. Attention، ما كاينينش des cases en diagonale، ما كاينينش des cases en diagonale. كاين horizontalement و verticalement، وكاين من الفوق ومن التحت ومن الجناب، غادي ندوزو ليهم من بعد. La même chose في هاد l'exemple، عندنا une case qui est ici rouge. Donc la case adjacente في افقيا عندنا horizontalement، c'est celle-là et verticalement، ce qui est au-dessus et au-dessous. Donc اللي في الفوق وفي التحت. Donc هادو هما les، donc هادي ماشي adjacente مع la rouge وهادي ماشي adjacente مع le rouge. Donc هادي ماشي adjacente وهادي ماشي adjacente، attention، وهادي ماشي adjacente وهادي ماشي adjacente. Les adjacentes هما اللي بال bleu. Donc c'est celle-là et celle-là et celle-là et celle-là. Donc ما كاينش, donc la case rouge, l'adjacente ديالها هادي وهادي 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 en diagonale, ce qui est faux. Attention, la même chose بالنسبه لهنايا, اللي adjacente معاها c'est celle-là, celle-là, واللي non بطبيعه الحال هادي وهادي. Donc انا نشوفوا le passage de la table de vérité à la table de Karnaugh. Pour chaque combinaison qui correspond à un mini-terme, lui correspond une case dans le tableau qui doit être mise à 1. Pour chaque combinaison qui représente un maxi-terme, lui correspond une case dans le tableau qui doit être mise à 0. Lorsqu'on remplit le tableau, on doit soit prendre les mini-termes ou les max-termes. Alors, نشوفوا une table de vérité ونشرحوا اكثر شنو هما les mini-termes و les maxi-termes, وقتاش غادي يديروا les 1 وقتاش غادي نديروا les 0. Voilà, عندنا هنا une table de vérité. شحال من variable فيها A B C, donc 3 variables. شحال من combinaison? 2 à la puissance 3, c'est 8. Donc 1 2 3 4 5 6 7 8. La solution S ديالنا عندنا هنا 0 0 0 1 1 1. Donc les mini-termes هما les 1. Donc مثلا les mini-termes هما هادو. Donc عندنا 2 3 4. Donc هادو les mini-termes اللي غادي نحطوهم هنايا. Donc هنا اش عندنا؟ عندنا A pour باش نشرحو اكثر عندنا نحطو نحاولو نكتبو هنا عندنا A B barre, عندنا هنا A B, وعندنا هنا كذلك الاخر وندير les barres A B et A B. Donc عندي انا هنا A barre B barre. Donc عندي هنا A barre et B barre. هنا عندي A barre et B, وهنا عندي A et B barre. Donc هنا عندي C pardon, نديرها الفوق شويه باش تبان. Donc عندي الفوق C barre وعندي C. Donc فين تتكون عندي 1؟ Donc ناخدو عندي انا عندي A barre B C. Donc A barre B, ناخدو الجوج الاولانيين A barre B. Donc A barre B c'est ça مع من combinaison مع C. Donc A barre B C, وغادي نجي ندير le 1 ديالي هنا. Voilà la flèche ديالو اللي كاين هنا. Donc la deuxième عندي A B barre, غادي نمشي نقلب على A B barre مع C. Donc غادي نجي نحط 1 ديالي ونحط انا كذلك. Troisièmement عندي A B C barre. Donc عندي A B C barre ونحط le 1 ديالي هنا ونخليه هنا. La quatrième عندي A B C. Donc عندي A B C ونحط le 1 ديالي هنايا ونحطها كذلك هنايا. Donc à partir d'une table de vérité, je peux remplir une table de Karnaugh. Je peux remplir une table de Karnaugh. Donc, les combinaisons qui existent. Donc, là, par mini-terme. نشوفوا un exemple ديالنا. هنا بال mini-terme وهنا بال maxi-terme. الى عمرنا avec les 1 تنديرو la somme ديال les termes اللي غادي يعطيوني، وإلا عمرنا ب les maxi-termes غادي نديرو le produit ديال les termes اللي غادي يخرجوا لنا. نشرح اكثر. Supposons عندي هاد le 1 اللي كاين هنايا. Donc, il n'y a pas de terme adjacent. Donc, on ne peut pas faire l'adjacence diagonale. La même chose là. Donc, horizontalement et verticalement, il n'y a pas de terme adjacent. Donc, il a dit tout. هو اش غادي يعطيني؟ يعطيني A barre B C barre، A barre B C barre. وفي العوض donc خصني نزيد عليه les deux termes، supposons بانني عندي un autre terme هنا بلا ما نشوف la somme ديالهم، donc تندير la somme ديال les termes اللي غادي يخرجوا ليا. Par contre في les maxitermes تندير le produit، le modulo، هنا سيغما هنا ال modulo، تندير le produit ديال les termes اللي تيخرجوا لنا. انا نشوفوا هاد المسائل هادي بالضبط في des exemples و des exercices. نشوفوا le premier exemple، c'est la méthode de simplification. Un exemple de trois variables par une table de trois variables A, B, C. L'idée de base est d'essayer de regrouper, faire des regroupements, les cases adjacentes qui comportent des 1. Rassembler les termes adjacents. Essayez de faire des regroupements avec le maximum de cases, 16, 18, 4 ou 2. Dans notre exemple, on peut faire uniquement des regroupements de deux cases. Donc, اش بغينا نقولوا بهاد المسائل؟ حنا حطينا la table de Karnaugh ديالنا avec trois termes. Pardon, avec trois variables A, B, C. وعندنا من S حطينا les 1 هنا. Mais ici اول شيء هو خصني ندير des regroupements. ديالاش les regroupements؟ ديال les termes adjacents. Donc تيبان لي بان déjà كاين un terme adjacent هنايا، وتيبان لي un terme adjacent هنايا، وتيبان لي un autre terme adjacent هنايا. نبداو بالاول. قبل ما نديرو les termes adjacents خصنا نديرو le regroupement le maximum possible. كيفاش le maximum possible؟ يعني انني نجمع soit ب 2 à la puissance n، نجمع ب 2 à la puissance n. Donc le nombre de cases ديال les termes adjacents خصني نجمعهم، les cases adjacentes خصني نجمعهم ب 2 à la puissance n. كيفاش 2 à la puissance n؟ Donc عندي 2 à la puissance n، 2 à la puissance n. Donc le maximum, donc le maximum هنايا c'est 8. Donc 8 يعني 8 cases هو le maximum في le cas ديال une table de Karnaugh ديال 3. الا ما كاينينش ديال 8 خصني نمشي ديال 4، لان ما يمكنش ندير 6، لان 2 à la puissance n يعني 0، 2 à la puissance 0 نقدر ندير une case، 2 à la puissance 2 نقدر ندير 4 cases، 2 à la puissance 3 نقدر ندير 8 cases، 2 à la puissance 4 نقدر ندير 16 cases. Mais انا هنا ما عنديش ديال 16، ما عنديش ديال 8، ما عنديش ديال 4، عندي ديال 2. Donc غادي ندير ديال 2 هما الاولين، هذا باش نمشي ديال 1 الا كاينه واحد، الا لا كان بوحدو seul، يعني انه il n'a pas ديك la case، il n'a pas de case adjacente، عاد باش نقدر نديرها. Donc ناخدو هاد الاول هذا par exemple، درنا هاد les deux cases adjacentes اللي فيهم quoi؟ فيهم A B C barre. Donc الاولى اش عطاتنا؟ A B C barre plus، لان خدينا les minitermes les 1 plus، غادي نديرو plus A B C، plus A B C. Donc هنا عندنا algébriquement ça va nous donner A B facteur ديال C plus C barre est égal à A B. Mais في la table de Karnaugh اش نديرو؟ On élimine la variable qui change. On élimine la variable qui change. C'est-à-dire هنا بقات A B، ولكن هنا تغيرت C، تغيرات من 0 ل 1. Donc on va l'éliminer، ce qui reste c'est A B. وبالتالي طحنا في la même solution بحال اللي كنا في la méthode algébrique. نشوفوا دابا le deuxième regroupement. Donc puisqu'il existe encore des cases qui sont en dehors d'un regroupement, on refait la même procédure. Former des regroupements. Une case peut appartenir à plusieurs regroupements. واحد la case تقدر appartenir à plusieurs regroupements، ما كاينش مشكل. Donc درنا الاول، mais لقينا مازال كاينين des cases اللي هما adjacentes. خدينا هاد le deuxième. Le deuxième c'est quoi؟ C'est هنايا اش خدينا؟ C'est A B C، A B C. Donc هنا عندنا A B وهنا اش عندنا C، وهنا عندنا A B barre C. Donc A B barre C عطاتنا AC. كيفاش؟ Donc اشنو اللي تغير هنا؟ Donc C ما تغيراتش. Attention، C ما تغيراتش لان بقات ثابتة هنا في هذه. شكون اللي تغير؟ تغيرات donc A بقات A، تغيرات B، B barre. Donc on va éliminer B. اش غتبقى لنا؟ تبقى لنا A C، تبقى لنا A C. Attention، il y a encore واحد le terme اللي كاين هنايا عنده une case adjacente، donc on peut aussi faire un autre regroupement ديال le troisième. Donc هنا le troisième toujours c'est C، ما تتغيرش. وغادي نشوفوا شكون اللي تغير من هنا لهنايا، شكون اللي تغير من هنا لهنا. Donc A barre A، donc c'est foutu، تغيرات، donc on l'élimine. B B تغيرات، donc اش بقات؟ B C، donc B C. Donc la solution S ديالنا او la fonction ديال f A B C à quoi est égale؟ Est égale A B في هذا le groupement الاول، و A C في le groupement الثاني، و B C في le groupement الثالث. Donc A B plus A C plus B C. Donc en conclusion, donc en résumé, pour simplifier une fonction par la table de Carnot, il faut suivre les étapes suivantes. 1. Remplir le tableau à partir de la table de vérité. أول شيء نشدو la table de vérité ديالنا ونعمرو الطابلو ديالنا. À partir de la forme canonique, faire des regroupements ديال 16, 8, 4, 2, 1. يعني ديال les cases في les mêmes termes peuvent participer à plusieurs regroupements. قلنا بأن les termes يقدروا يكونوا في plusieurs regroupements. Dans un regroupement, on contient un seul terme. On ne peut pas éliminer deux variables. يعني أن qui contient un seul terme, on ne peut pas éliminer deux variables. يعني أن اللي بوحدو ما يمكن ت éliminer حتى variable. ناخذ les variables كاين لأن حتى variable ما تتشونجا، تتبقى la même. Qui contient deux termes, on peut éliminer une variable, celle qui change d'état. Qui contient 4 termes, on peut éliminer 2 variables. Qui contient 8 termes, on peut éliminer 3 variables. Qui contient 16 termes, on peut éliminer 4 variables. بالتالي نعاود نشرح هذه أكثر. إلا كان عندنا groupement فيه une seule case، راه ما يمكن éliminer تا variable في الحالة هذه، لأن كاع les تا variables ما تشونجات. Qui contient 2 termes، غادي نإليمينو une variable، يعني واحد deux cases adjacentes غيكونوا فيهم deux termes، donc اللي غادي تإليمينا هي la variable qui change d'état. الا كانوا 4 termes غادي تإليميناو جوج، وإلا كانوا 8 يتإليميناو 3، وإلا كانوا 16 غادي تإليميناو 4. L'expression logique finale est la réunion, la somme des groupements après simplification et élimination des variables qui changent d'état. Donc, la fonction finale ديالنا غادي نديرو la somme ديال les regroupements après simplification ديال les variables qui changent d'état. Exemple. عندي ديال 3 variables. لاحظوا عندي هنا عندي 2 variables. شحال من terme فيهم؟ كاين 2 termes plus le troisième. Donc هنا عندي le premier terme، عندي 2 termes هنايا، عندي A B C barre وعندي A B C. اش طرا؟ طار واحد، طارت une variable. Laquelle؟ On a éliminé une variable, mais laquelle؟ C'est celle qui a changé d'état. شكون اللي changé d'état؟ Donc هنا verticalement AB n'a pas changé d'état, mais horizontalement C دازت من C barre ل C. Donc on va éliminer la variable C, ce qui reste c'est AB. Donc هنايا شحال كان عندنا le terme؟ كان فيه 3، شحال مشات فيه؟ مشات فيه une variable. هنا regardez كاينين 4، يعني غادي نإليميني 3 variables. كاينين 4 cases، يعني ال groupe فيه 4، شحال غتمشي ليا من variable؟ غتمشي ليا فيه 3 variables. Donc Pardon, deux variables، لان عندي انايا trois variables، غتمشي ليا deux variables. Donc هنا عندي لي شونجات carrément، A B شونجات، A دازت من A من 0 ل 0، دازت من 1, donc c'est foutu, il est terminé، مشات. Donc la même chose بالنسبه ل B, c'est terminé، مشات. شكون اللي غتبقى عندنا؟ غتبقى عندنا C. Donc في le cas ديال جوج، on a éliminé une variable. في le cas ديال 4، on a éliminé deux variables. On va aller à l'exemple numéro 2. Quatre variables. Donc, on a une table de Karnaugh de quatre variables. Donc, on a 16 combinaisons. لاحظوا معايا. Donc, on va أول شيء غادي نديرو le groupement le plus grand. Donc, le groupement le plus grand هو اللي فيه 4. Donc هو هذا. Donc اش قلنا؟ غادي نمشيو، عندنا 4 variables، شحال غادي نمشيو؟ غادي نمشيو 2 variables. Donc فينا هما؟ Donc هنا تبدلات carrément C D. اش بقات لنا هنا؟ Pardon، تبدلات carrément A B. اش بقات؟ بقات عندنا C barre D. ال groupement الثاني اللي مازال هو اللي فيه جوج، donc هو اللي فيه جوج، donc on va éliminer une seule variable. Donc هنا عندنا A B barre ما تغيراتش، واللي تغيرات هنا هي D. C barre بقات هي C barre، و D barre ولات D، donc D c'est éliminé، غتبقى لنا C barre. Donc اش بقات لنا؟ A B barre C barre. هاد le un بقى بوحدو، donc n'a pas de case adjacente باش غادي نديرو، donc تا variable ما غادي تاليمينا، غيبقاو بربعه، غتبقى A barre B وغتبقى C D barre، donc A barre B C D barre. Donc la fonction finale ديالنا هي C barre D plus A B barre C barre plus A barre B C D barre. أرا نشوفو دابا le troisième exemple, toujours avec une table de Karnaugh de quatre variables. أول حاجة غادي نشوفو، يعني la première des choses، نشوفو le groupement qui contient le plus grand اللي فيه les cases adjacentes le plus grand. حنا تنعرفو بأن le groupement تنديروهم ب 2 à la puissance n، يعني ان من واحد، جوج، ربعة، ثمانية، 16. Donc ستة راه ما كايناش وثلاثة ما كايناش، ما ديروهاش. كاين واحد، جوج، أربعة، ثمانية، 16، يعني 2 à la puissance 0، 2 à la puissance 1، 2 à la puissance 2، 2 à la puissance 3 et 2 à la puissance 4. Donc هنا عندي le groupement le plus grand هو اللي فيه أربعة، هو هذا en rouge. Donc كيفاش غادي نسامبليفيو هاد les termes؟ كيما قلنا غنشوفو، on va éliminer la variable qui change d'état. Donc la variable qui change d'état. Donc هنا verticalement، C و D ils ont carrément changé d'état. C barre من C barre C barre C etc. و D barre من D، donc C و D ils ont changé d'état. Donc on va les éliminer. اش غادي تبقى لنا؟ تبقى لنا A B barre، A B barre. Donc إلا تبعنا la flèche rouge غنلقاو بان le premier groupement عطانا A B barre. انا نشوفو le deuxième groupement دابا، bon، qui est en vert. وحنا عرفنا بان voilà la table de Karnaugh ديالنا دايره comme un cylindre، يعني ان هاد la ligne اللي كاينه هنايا راه elle est la même، يعني متحاديه مع هذه اللي هنايا، اللي في les côtés، في les extrémités متحادين مع بعضياتهم. كذلك اللي en dessous et en dessus تا هما متحادين، بحال شدينا la table de Karnaugh ودورناها على قبل على في شكل un cylindre، في شكل اسطواني. غادي نلقاو بان هاد la ligne هادي ملاصقه مع هاد la ligne هادي، وهاد la ligne هادي الا درنا كذلك un cylindre. في شكل horizontalement على شكل، نلقاو هاد la ligne هادي متحاديه مع هاد la ligne هادي، وبالتالي عندي هاد le 1 مالو متحاد adjacent مع هذا، وهاد le 1 la même chose adjacent مع الفوقاني، وهذا adjacent مع. Donc عندي un groupement de 4. Donc اش عندي؟ عندي un groupement de 4، le premier، 2، 2، 3، 4. Donc عندي un groupement de 4، ماشي هادو منزاوين بوحدهم، non، هادو اللي في les extrémités راه بحال ملاقين كيما قلنا، بحال دورنا le cylindre، بحال شدينا tableau carton ودرنا sous forme d'un cylindre. Donc اش غادي نشوفو؟ غنشوفو اللي تحول من l'horizontal واللي تحول من ال vertical. La variable اللي تحولات غادي on va l'éliminer. Donc عندنا هنا A barre B barre، وهنا عندنا A B barre. Donc A هي اللي مشات، بقات لنا B barre. Alors نشوفو les verticalement، عندنا هنا C barre D barre، وهنايا اش عندنا؟ عندنا C D barre. Donc شكون اللي بقات؟ بقات D barre. C تحولات donc مشات. Donc هاد le groupement الثاني اش غادي يبقى لنا؟ B D barre. B D barre اللي شفناه ب la flèche verte يعطينا B D barre. اش بقى لنا لداخل؟ بقى لنا un groupement de deux. Un groupement de deux، تنعرفوا بان une variable غادي تنقص لنا. في le groupement ديال 4، deux variables. في ال groupement، un groupement ديال واحد، تيبقاو لي 4 variables. ال groupement ديال 8 تيمشيو لنا 3 variables. Le groupement ديال 4 تيمشيو لنا 4 variables. Donc هاد le groupement هذا تجينا une variable، يعني le terme كانت في 4 غادي يوليو في 3. Alors نشوفو شكون. Donc عندنا C D ما تغيراتش، pardon، C barre D ما تغيراتش. Donc عندنا C barre D. Alors نشوفو هنا عندنا A barre A، donc تغيرات، بقات لنا B. Donc اش بقات لنا؟ B، B اللي ما تغيراتش مع C barre D، وبالتالي غادي يكون عندنا هنايا، donc نحاولوا نديروه donc بالزرق، وغادي نديروه donc B C barre D، غادي يعطينا B C barre D. و la fonction ديالنا غتخرج لنا f ديال A B C D est égal à A B bar plus B bar D bar plus B C bar D. وبالتالي اننا استطعنا اننا نديرو la simplification par la table de Karnaugh ديال هاد les trois variables، وبالتالي عندنا la fonction ديالنا خرجت لنا هي A B bar plus B bar D bar plus B C bar D. غادي نشوفو دابا le quatrième exemple. Maintenant غادي نشوفو une table de Karnaugh de 5 variables. Donc de 5 variables, il y a 2 à la puissance 5. 2 à la puissance 5 est égal 16 fois 2, c'est 32. Donc c'est 32 cases. Donc غادي نديرو جوج ديال 16. Donc جوج ديال 16. Donc عندنا A B C D، وعندنا هنا كذلك A B C D، وبالتالي غادي نشوفو les groupements ديالنا la même chose. غادي نسميو هادي U 0 وغادي نسميو هادي U est égal 1. Donc غادي نسميو هادي U 0 وغادي نسميو هادي U est égal à 1. Donc la table الاولى 0 و la table الثانيه U 1 وهادي U 0. Donc le groupement الكبير اللي كاين هنا كاين ديال 4 هو هذا. Donc C D éliminé لانهم تبدلو كاملين. اش غتبقى لنا؟ A barre B barre، نحطوه هنايا. Le deuxième عندنا اللي تغير لينا هنايا، donc A B ما تغيراتش، غتبقى لنا A B. واللي مشات لينا هنايا شكون اللي تغيرات ما بين هنا وهنايا؟ Donc هنا عندنا C barre D، وهنا عندنا C barre D، وهنا عندنا C D. Donc C barre مع C تبدلات، donc بقات لنا D. Donc اش بقات لنا؟ A B D fois U barre، يعني U barre هي الضد ديال U، هي الضد ديال U. الا قلنا U 0، U est égal à 0، U est égal à 1. الا خدينا U est égal à 0 هي U barre، و U هي U est égal à 1. Donc غتولي لنا A B D U barre. انا نشوفو دابا. Le deuxième tableau اللي عندنا هنا، le deuxième tableau، donc عندنا le groupement اللي كاين هنا ديال 4، وبالتالي غادي خرج لنا نفس الطريقه C D éliminé، اش بقات لنا؟ A barre B barre، بالتالي هي هذه. وال groupement الثاني اللي هو هنايا، donc بقات لنا C D barre ما تغيراتش، وشكون اللي تغير لنا هنايا؟ تغيرات لنا B، donc éliminé، غتبقى لنا A barre C D barre U، لان خدينا في la deuxième table. Le troisième groupement اللي كاين في la table هنا اش غادي يعطينا؟ Donc هنا عطانا A B barre ما تغيراتش، شكون اللي تغير لنا هنايا؟ تغيرات لنا C barre D و C D، donc C barre تغيرات بقات لنا D، donc بقات لنا A barre A B barre D U، A B barre D U. وبالتالي la fonction ديالنا F A B C D U est égal à A bar B bar plus A B D U bar plus A bar C D bar U plus A B bar D U. Maintenant, on va passer aux exercices. L'exercice numéro 1. Trouver la forme simplifiée des fonctions à partir de deux tableaux. Donc, on a deux tables de Karnaugh. La première table فيها شحال؟ فيها trois variables A, B, C. Donc, فيها trois variables. فيها A, B و C. Donc, 2 à la puissance 3, c'est 8 cases. Donc, فيها 8 cases. Donc, حنا on va faire des groupements. أول شيء اللي خديناه comme règle principale، نقلبوا le groupement، اكبر groupement كاين. Donc غنشوفوا le groupement، اكبر groupement هو الاول نديرو، وبالتالي غادي نتبعوا les groupements اللي غاديين في تسلسل اللي هو décroissant. كذلك هنا عندنا une deuxième table، غادي نديرو la même chose، ولكن هذه المره la table de 4 variables A B C D، وغادي نديرو نفس الطريقه ونخرجو هادي. Donc غنخلي لكم هاد l'exercice ديروه راسكم، وفي الدرس المقبل غادي نشوف معكم la solution ان شاء الله. Donc deux exercices qui sont simples mais خصهم غير شويه ديال un petit peu de concentration، وان شاء الله غادي تمكنوا باش تخرجوهم. ارانا دابا نمشيو ل cas d'une fonction non totalement définie. نمشيو ل cas d'une fonction non totalement définie. C'est quoi non totalement définie؟ يعني اننا غيكون عندي des cas اللي غادي ندير فيهم le 1 و des cas اللي غادي يكون فيهم ندير فيهم des zéros، mais كاينين des cas اللي ما نقدر ندير فيهم لا 1 لا 0. انا نشوفوا هاد l'exemple. Examinons l'exemple suivant. Une serrure de sécurité s'ouvre en fonction de quatre clés. A, B, C, D. Le fonctionnement de la serrure est défini comme suit. S ديال A, B, C, D est égal à 1. يعني la fonction ديال A, B, C, D est égale à 1. إمتى est égale à 1؟ Si au moins deux clés sont utilisées. Donc عندنا قفل وربعة ديال السوارت، ساروت A، ساروت B، ساروت C، ساروت D. امتى غيتحل هاد القفل؟ لان اللي تحلنا القفل هي est égale à 1 الا استعملنا على الاقل deux clés، يعني اما A B C D. انا نشوفو la fonction ديال A B C D ملي تكون zéro، يعني ملي ما يتحلش القفل. الى ما درناش هاد العمليات هادو، يعني الى اننا استعملنا غير ساروت او لا ما كان عندنا حتى شي ساروت ما غاديش يتحل القفل. Mais attention، عندنا un cas. اش قالوا لنا؟ قالوا لنا بان les clés A et D ne peuvent pas être utilisées en même temps. Tiens، اذا رغم اننا غادي نستعملو deux clés A و D ما يقدرش يتحل لينا ال coffre. وهنا ما يمكن لينا نديرو في الوقت اللي يكون عندنا A و D. اش غادي نديرو؟ واش غنديرو 1؟ واش غادي نديرو 0؟ غنشوفو هادشي. On remarque que si la clé A et D sont utilisées en même temps, l'état du système n'est pas déterminé. يعني impossible ou interdit. Ces cas sont appelés cas impossibles ou interdits. Comment représenter ces cas dans la table de vérité؟ Donc هذا هو السؤال اللي خصنا نجاوبو عليه الآن. كيفاش غادي نديرو باش غادي نديرو دوك les cas نعطيهم؟ اش غنعطيهم؟ ندريسيو tout d'abord la table de vérité. Donc عندنا شحال من variables؟ 4 variables، A B C D، و la fonction ديالنا S. امتى تتكون est égal à 1؟ ملي تنستعملو au moins deux clés. غنشوفو هنا استعملنا، نبداو من الاول للاخر، نمشيو ببساطه باش نتعرفوا كيفاش نحطوا la table de vérité ديالنا مزيان. Donc الاولى عندي حتى سي ساروت ما استعملتو، automatiquement القفل ما يتحلش، zéro. استعملت غير D ما غيتحلش، استعملت غير C ما غيتحلش، استعملت C و D هنا oui، la condition elle est réussie. Donc هنا استعملت جوج، donc القفل غادي يتحل. استعملت غير B ما يتحلش، استعملت B و D غيتحل لان la condition elle est valable. استعملت B و C و B و C exactement غيتحل. استعملت دابا B و C و D غيتحل. استعملت غير A ما غيتحلش، استعملت A و D. هنا هي la condition اللي قالنا ودي، راه الا استعملنا A و D، la serrure ne peut pas s'ouvrir. اش غادي نديرو؟ غادي نديرو X، غادي نديرو X، ما غادي نديرو لا zéro ولا un، on va mettre un X. استعملت A و C نديرو un، استعملت A و C و D غادي نديرو un X. علاش؟ لان واخا استعملناهم ثلاثه، ولكن استعملت A و D، لان A و D ما خصهاش تستعملو، ما يمكنش تستعملو بجوج، donc غادي je vais poser un X. استعملت A و B غيتحل، غندير un. استعملت A و B و D، la même chose، غندير X لانني استعملت A و D les deux à la fois. استعملت A B C غيتحل. استعملتهم بربعه، A B C D، ما يتحلش لانه غادي ندير X، لان c'est un cas indéterminé او لا impossible. Pour les cas impossibles ou interdits, il faut mettre un X dans la table de vérité. C'est ce qu'on a fait. Les cas impossibles sont représentés aussi par des X dans la table de Karnaugh. Donc, كذلك في la table de Karnaugh غنحطوا les 1 ديالنا، les 1، ونحطوا les X. ومن بعد اش غادي نديرو؟ هذا هو الجواب اللي غادي نجاوبو عليه، لان هاد ال X واش غنحسبوها zéro ولا غنحسبوها 1؟ اسيدي غنقدروا نحسبوها zéro ونقدروا نحسبوها 1. Il est possible d'utiliser les X dans des regroupements. Soit les prendre comme étant des 1, ou les prendre comme étant des 0. Donc, il ne faut pas former des regroupements qui contient uniquement des X. Donc, attention، ما يمكنش مثلا عندنا هنا أربعة ديال les X، ما يمكنش أنا ندير un groupement اللي فيه seulement des، ضروري يكونوا فيه des 1. إلا ما كانوش فيه des 1 ما يمكنش. Donc عندي هاد ال groupement الاول اش غادي يعطيني؟ Donc soit قلنا نديرو des 1 ولا des 0. Donc هنا اش غادي نديرو؟ استعملناه comme des 1 وخدينا هاد ال groupement الاول، شحال قلنا فيه؟ فيه أربعة. كاينين d'autres اللي فيهم ربعة exactement هاد ربعة، وكاينين d'autres اللي غادي نديرو فيهم كذلك أربعة هو هذا، وكاين d'autres. غادي نمشيو حنا بالتدريج، ها l'évolution ديالنا، التدريج ديال هاد la table غنمشيو بها تدريجيا. Donc غنشوفو هاد ال groupement الاول، قلنا خدينا les X comme des 1، donc ولاو عندنا بحال ولا عندنا أربعة ديال les 1. Donc اش غادي يعطيني؟ نديرو هنايا la flèche ديالنا ونشوفو واش غادي يعطيني. Donc C و D automatiquement تغيرات، C و D automatiquement تغيرات. Donc اش غادي يبقى ليا؟ غتبقى ليا A B، غتبقى ليا A B. اشنو اللي غادي يبقى ليا؟ غتبقى ليا A B. Donc هنا بقات ليا A B هي اللي بقات. علاش؟ لان C D تغيرات، بقات ليا A B. Donc بالنسبه لهذا ال groupement الاول اش غادي يعطيني؟ غيعطيني A B. Alors نشوفوا les autres groupements اللي كاينين. Donc ال groupement الثاني اللي كاينين غادي ناخذو هذا اللي فيه 4. Donc قلنا الاول فيه le rouge خرجنا اللي هو A B. ارا نشوفو، نديرو des flèches باش يبان لنا مزيان. Donc الاول le rouge هو هذا A B. Donc le rouge ديالنا هو هذا A B. ونشوفو الثاني اللي en bleu اش غادي يعطينا. الثاني اللي غادي يعطينا اش غادي يعطينا؟ عطانا A B تغيرات كامله. اش بقات لنا؟ بقات لنا C D. Donc بقات لنا C D. Donc اش بقات لنا؟ بقات لنا C D. كاين d'autres groupements اللي خصنا مازال نلقاوهم. Donc لقينا الاول والثاني، ارا دابا الثالث. ارا نشوفو الثالث اللي كاين. Donc خدينا كذلك le troisième فيه 2 1 و 2 x، donc un groupement de 4. اشنو اللي تغير فيه؟ نعاودو نديرو الاسهم ديالنا la même chose. Donc عندي A B وعندي C D، ونشوفوا هذا اش غادي يعطينا. Donc اللي تغير هنايا، انا نشوفوا اللي تغير هنا، عندي A barre B وعندي A B barre. Donc عندي A barre و A مشات A بقات ليا B. وانا نشوفوا اللي تغير هنايا، عندي C barre D وعندي C D. Donc اللي تغير ليا هي C. اش بقات ليا؟ بقات ليا B D. Donc اش بقات ليا؟ بقات ليا B D. Donc اش بقات ليا؟ بقات ليا B D. نديروها une autre couleur باش تبان لينا احسن، نديروها en noir. Donc بقات ليا B D. Donc دابا لقيت le premier groupement، le deuxième groupement، le troisième groupement، mais il existe d'autres groupements. انا نمشيو نشوفوهم. Le quatrième هو هذا اللي درناه en vert. Donc le quatrième هو اللي درناه en vert. Donc كما قلنا toujours عندنا الاول ديالنا، الاول ديالنا هو ب le rouge، voilà. Le troisième ديالنا عطيناه le noir B D. ارا نشوفو دابا le quatrième ديالنا شكون اللي تغير هنا. عندي A B A B barre، donc B تغيرات بقات A. شكون اللي تغير هنايا؟ عندي C D C D barre، donc تغيرات ليا D. اش بقات ليا؟ بقات ليا A C. اش بقات ليا؟ A C. اش بقى ليا دابا؟ بقى ليا هاد le un اللي كاين هنايا، وبقى ليا هاد le x اللي كاين هنايا. Donc انا نشوفو كيفاش غادي نديرو لهاد le un وهاد le x. Donc هاد le un اللي بقى لي هنا كاين un autre groupement اللي نقدر نجمعو كذلك de 4. ما يمكنش نجمعو بوحدو، مادام انني نقدر نديرو avec 4 donc نديرو avec 4، ولو ان كاين ممكن انني نديرو en 2 mais خصني نديرو en 4. Donc en marron. Donc نرجعو toujours je vais flécher باش يبان الاخوان مزيان. Donc الاول ديالنا، donc le deuxième ديالنا هو هذا اللي عطانا C D، le troisième ديالنا هو اللي عطانا B D، le quatrième ديالنا هو اللي عطانا A C. انا نشوفو le cinquième ديالنا. Le cinquième ديالنا شكون اللي تغير هنايا؟ عندي A barre B وعندي A B، donc تغيرات A بقات لنا B. شكون اللي تغير هنا؟ C D C D barre، donc تغيرات D. اش بقات لنا؟ بقات لنا B C. غنحاولو نديرو en jaune، بقى لنا B C. Donc اش بقى لنا هنايا؟ بقى لنا un x. Le x اللي تيبقى لينا هنا ما تنقدروش نديرو groupement ديال x كما قلنا، ما يمكنش نديرو un groupement ديال x بوحدو، ما معاه حتى شي واحد اللي كاين هنايا. donc هنا ما يمكنش ندير groupement مع هذا، وبالتالي ما كاينش شي واحد هنا في هذا الطرف اللي ندير معاه ال groupement. donc بالتالي بقى لي ال x ديالي بوحدو، ما عنده حتى شي un حداه اللي adjacent مع une case اللي adjacente معاه. donc بالتالي غادي يبقى بوحدو، وبالتالي la fonction ديالي اش غتخرج ليا؟ AB plus CD plus BD plus AC plus BC plus BC. وبالتالي اننا استطعنا اننا في هاد les cas هادو اننا نديرو les cas indéterminés كما قلنا نديروهم avec des x. انا نشوفو دابا un exercice اللي فيها toujours des cas indéterminés. Trouvez la fonction logique simplifiée à partir de la table suivante. Donc, عندي هاد la table de Karnaugh suivante, عندي ديال 4 variables A, B, C, D, وكاينين des 1 وكاينين des X. وانتم خذوهم خذوا des X comme des 1 وديروا les regroupements ديالكم كما قلنا بنفس la méthode، وبالتالي حاولوا تخرجوا لنا la fonction و la solution. ان شاء الله نقدروا نشوفوها في الدرس المقبل ان شاء الله، وانا لي اليقين انكم غادي facilement غادي تلقاو la solution. Donc غادي نمشيو un deuxième exercice، نمشيو un deuxième exercice: faire l'étude de table de vérité, table de Karnaugh, fonction simplifiée du circuit qui nous permet de passer des codages BCD au codage XS3. الناس ديال اللي تيديروا l'informatique راه bon راه تيعرفوا كيفاش يدوزوا من ال BCD ل XS3، وكذلك الاخوان اللي ما تعرفوش راه ممكن انهم يطلعوا عليه، راه كاين في les cours. وبالتالي اللي مطلوب هي la table de vérité, la table de Karnaugh و la fonction simplifiée. Faire le même travail pour le circuit qui permet le passage du codage XS3 au codage BCD. Donc, ندوزو كذلك un cahier de charge, un exercice sous forme de cahier de charge. اللي عندنا هنايا la figure 1 représente un réservoir alimenté par deux vannes V1 et V2. On distingue trois niveaux: sécurité, moyen, haut. Lorsque le niveau de liquide est inférieur ou égal à sécurité, V1 et V2 sont ouvertes. Lorsque le niveau des liquides est inférieur ou égal à moyen, mais supérieur à sécurité, seule V1 est ouverte. Lorsque le niveau des liquides est supérieur à moyen, mais inférieur à haut, seule V2 est ouverte. Lorsque le niveau des liquides a atteint le niveau haut, les deux vannes sont fermées. Question. Donnez les équations logiques de l'ouverture de V1 et V2 en fonction du niveau de liquide. نحاول نشرح أكثر بالعربية. عندنا هنا un réservoir وفيه trois niveaux: la sécurité, moyen, haut. إلا كان الماء, supposons de l'eau, غادي نعمرو هذا ال réservoir بالماء، إلا كان الماء قل من la sécurité، قل من هاد la ligne ديال la sécurité، غادي V1 و V2 غيتحلو بجوج. هاد les deux vannes بحال قلنا روبينيات غيتحلو بجوج يكبوا لنا الماء. الا فات niveau la sécurité وصل ل moyen، ولكن ما فاتش moyen، بقى ما بين moyen و sécurité، يعني هنا بقى ما بين moyen و sécurité، ما بين الشرط الخضر le trait vert et le trait rouge. Donc le niveau ديال الماء عندنا هنايا اش غادي يطرا؟ Lorsque le niveau du liquide est inférieur ou égal moyen mais supérieur à sécurité, V1 بوحدها اللي غتحل. Donc ال robinet الاول V1 هو اللي غادي يتحل. هنا كانوا محلولين بجوج، هنا V1 اللي غادي يتحل. الا كان الماء وصل ما بين moyen و haut، ما بين moyen و haut، يعني كبر من moyen وصغر من haut، V2 بوحدها اللي غادي تحل و V1 تكون مسدوده. وإلا فات haut غيتسدو بجوج. روبينيات بجوج غادي تسدو، V1 و V2. Donc عندنا شحال من variables؟ V1 et V2. Donc خصنا نعطيو les équations logiques ديال V1 و V2 en fonction des niveaux de liquide. Donc اش عندنا؟ عندنا sécurité، moyen و haut. Donc عندنا 3 variables، S، M، H، وعندنا V1 و V2، وعندنا donc عندنا غادي نشوفوا les états ديال la sécurité. الا كان قل من sécurité، الا كان قد sécurité وصغر من moyen، الا كان قد كبر ما بين كبر من moyen وصغر من haut، والا كان كبر من haut. Donc عندنا شحال من niveau؟ واحد، جوج، ثلاثة، أربعة. عندنا أربعة ديال les niveaux. هاد أربعة ديال les niveaux كل وحدة غادي نعطيوها une variable، وبالتالي عندي V1 و V2. امتى غتخدم V1؟ امتى غتخدم V2؟ وعطوني les équations logiques ديالها و simplifiيهم ليا. Donc c'est un cahier de charges. تنتمنى انكم تكونوا فهمتوه وتوصلتوا الحل ديالو. الاخوان، الا كاينه شي observation، الا كاينه شي ملاحظه، ما تبخلوش عنا بها. سجلوها لنا soit في la page او لا على يوتيوب. تنتمنى انني توفقت في شرح الدرس، ومتابعه طيبه.